Hangkilul a cihanem ta ayza makakepek nina libung kiyami haw sa, u zuma tiza sa i luma' i saw ku maimelang. Satu ayza kiyami haw sa katinengan, itini hamin nu kitakit nu mita kiyami haw sa, maazih sa kiyami u malangatay a niyazu' kiyami haw sa, hini sa matengil tu ku nikakakayan sasukay nahnu i talaacawan i saw. Kiyu hini sa kiyami azihan sa u tatayna ku katuuday. Anu azihan kiyami haw sa i tawya sa i hekal maluk ku nitatayna kiyu cay katinengan i saw. Ayza sa mahini malibung kiyu i luma' satu kiyu mahadak sasukay na tu sa kiyami. Kiyu izaw i saw ku nipipatadu, hayza tu ku pakatineng i saw tu dingwa sananay. Hisa azihan kiyami haw sa matalaw padingwa i saw ku tatayna itini i luma' anu makatinengan satu nu acawa sa. Ayza kiyami anu azihan sa kadihian tu i saw ku mahiniay. Aycaan hakiya ku mahiniay a miazih sa kiyu, ayza izaw ku nipisakamu. Mahicaay na azihaw nu mita. Azihan nu mita itini salining alan satu tatuktuken tuktuk han nu tatayna nu lipanan kiyami haw hini sa pasubana' tu nihan sa malibung kiyami haw sa u zuma masasukay na tu ku talaacawan sa hiya sa malangat i saw ku niyazu'. Itini i 4月 kiyami haw pakalaan 230通 sa kiyami ku dingwa. Kiya dahanay a mihcaan tu 一倍. هيدا الحجر عم بيصير في كتير عنف ضد المرأة، يمكن الزوج والمرأة عم يضلوا بنفس البيت، يمكن هو ما كان يضربها بس عم يضلوا بنفس البيت، so بصير في مشاكل يعني. وأنا بشكر أبعاد إنه عملت هيدا المبادرة لتخفف شوي من هيدا الموضوع، وبطلب من كل مرة إذا قدرت تعرف الرقم أو سمعت على التلفزيون هيدا الرقم دغري تتصل بأبعاد، لأنه إذا بتضل ساكتة هي رح تنأذى بالآخر وحتنكب مقتولة، يعني معقول. Hang matakus ku tatayna nami tizaay atu cudaden ku sacudaden u dingwa tu sapisakamu tu cimacimaan sa kiyu. Caay ku tiza dada i lipanan yu, mahini kina libung kiyami haw sa halu tizaay i 智利 sa kiyami, azihan kiyami haw sa macunus ku mahini a kawaw tu 5成. La gente en cuarentena se atrevió a llamar y a pedir ayuda. En cuarentena, nosotros medimos los 20 días antes de la cuarentena y 20 días de la cuarentena, y aumentó en un 500%, o sea, cinco veces más. Hang mahinihini ayza kiyami haw sa, da tu sa tahkal sa anu itini i luma' padingwa, matengil sa matalaw tu i saw, ayza pizateng nu 社工 kiyami haw sa anu katinengan, anu tataytay kiyami haw sa a palalaaden i saw ku pineng. Satu a datusa sa tahkal i saw, anu tayza i cuwacuwa mueneng sa, sakadatus tu nu tatayna. Sa kiyu u zuma matalaw, matalah sa ayza kiyami haw macunus aca itini kalibungan. Caay kakapah ku uzip nu tatayna payni tu kalisiw i saw niayay sa ku piazih, sapiala waw sa ku izaway. Ci Imi ku misakamuay.